sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya teng kaw na, 2020 ning January 31 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shadang Maran Htoi Sang Awng kaw nna, hti shana tang madun maw na re. Ap Nawng Sara Sara Num saw shaga dat ai lam. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn galaw nga ai laika hpaji sasana hta Ap Nawng na masha saw shaga nga ai lam ndau shana dat ga ai. KBC laika hpaji sasana gaw 1995 ning Lu ga ginwang Awng Pang Lai Mandalay kaw galaw ai Jinghpaw laika lu la ai 100 ning jaw poi a asi hku nna, jawng n nga, sara sara num n lu ai, n law ai, bumring bumga, mare kahtawng ni hkan na ma ni, laika hpaji chye lu na matu, KBC a sasana bungli kaba langai hku masat nna galaw nga ding yang re. KBC hpung shawa ni jaw bang ai alu, Tsaban hkun ngai sasana alu, KBC sasana masat laban alu sumpu, laksan sak jaw ai alu ni hte matut galaw nga ai re. Laika hpaji sasana magam bungli hta ap nawng mayu ai wa gaw, hkalup hkam la sai hpung masha majing rai ra na, asak 18 ning lahta rai ra na, n law htum 2 ning ap nawng lu ai wa rai ra na, Jinghpaw laika hpe atsawm chye hti chye ka ai wa rai ra na, hkam ja ai wa rai ra ai, laika hpaji sharin ai magam bungli hpe myit lawm sharawng awng ai wa rai ra ai, nang hpam lusha koi gam ai wa rai ra ai. Ndai sasana bungli hta ap nawng na matu kanu kawa up hkang ai ni myit hkrum ai wa rai ra ai. KBC laika hpaji sasana up hkang komiti kaw nna matsun ai lam yawng hpe madat mara hkan sa ai wa rai ra ai. Mungchying masat nambat lu da ai wa rai ra ai. KBC laika hpaji sasana amu hta tsang si htai da sai ramma ni, daksu jawng ma ni, daksu janmau lu sai ni hku nna, wenyi makam masham lam hte laika hpaji lam ni hta 2 ning jawm ap nawng daw jau ai sasana magam amu kaba langai re. Ap nawng mayu ai ni gaw fawm hpe hkum tsup hkra ka lajang nna, KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap de, 2020 ning March shata 15 ya nhpang hkrat ai sha shadu ya ra ai lam, fawm hpe KBC ginjaw rung hte ginwang rung shagu hta mai la sai re. Ndai sasana magam bungli hta lam sum hku na mai shang lawm ai re. Aten jaw ap nawng daw jau ai lam, sasana ginra hte ap nawng daw jau nga ai ni a matu akyu hpyi myit dum ai lam, alu ja gumhpraw jaw bang la ai hku nna mai shang lawm ai lam, ndau shana dat ga ai law. KBC laika hpaji sasana jawng gwan ai shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap, laika hpaji sasana hta ap nawng nga ai jawng sara sara num ni hpe kawan n-gun jaw ai lam hpe, 2020 ning January shata 15 kaw na 28 ya laman galaw la lu sai lam chye lu ai. Kawan katsan ai lam hta, Sara Maji Awng Mai, laika hpaji sasana lit hkam, Sara Nhkum Kumja Seng, trainer, Sara Num Htingraw Seng Ja Brim, trainer hte Sara Num Maran Seng Ja, trainer ni kaw nna, laika hpaji jawng 11 de garan nna sa du kawan da lu sai re. Sa du kawan da lu sai jawng ni gaw, Hkakhu mung ginwang kata, Bumrun Lapran Tsang Jawng, N-gumla Lahta Tsang Jawng, Lahkum Lawu Tsang Jawng, Dam Zup Ngai Lawu Tsang Lai Jawng, Nbautu Lawu Tsang Lai Jawng, Um Uma Lawu Tsang Jawng, Mungmaw ginwang kata, Loi Yai Lawu Tsang Jawng, Jahpui ginwang kata, Myo Mawpa Lapran Tsang Jawng, Gamhkoi Lawu Tsang Lai Jawng, Lagwi Lawu Tsang Lai Jawng, Sawlang Lawu Tsang Jawng ni hta kawan n-gun jaw da lu sai lam chye lu ai. KBC laika hpaji sasana gaw 24 ning de lahkam sai re. 24 ning laman, ap nawng sara sara num ni yawng marai 832 gaw laika hpaji jawng 173 tup hta ap nawng nga ai re. KBC laika hpaji sasana a yaw shada ai lam gaw, yak hkak ai buga ginra ni hta laika hpaji hpe sharin karum lu na matu, amyu sha ni yawng madang dep ai hpaji tsang de du wa lu hkra, chye tawn da ai hpaji hpe Karai Kasang a magam hta ap nawng chye ai masha law law paw pru wa na matu re lam, KBC laika hpaji sasana lit hkam Sara Awng Mai kaw nna chye lu ga ai. Manmaw ginwang shiga. Manmaw ginwang hpung sara magam dap kaw na woi awn galaw ai, 13 lang na Manmaw ginwang hpung woi hpung sara sara num ni a sharin bawngban hpawng hpe, 2020 ning January 28 kaw na 30 ya laman, Robert masat Htingnu hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta Rev. Doctor Chyum Maw San Awng, Doctor Labya Rai San, Rev. Doctor Lahtaw Zau Awng, KDC Kut Hkai Chyum Jawng Up, Rev. Lashi La Ja, KBC Sara Hpa-awn ni kaw nna sa du sharin ya ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta Manmaw ginwang buga shagu de na sara sara num ni yawng 160 jan sa du sharin hkam la ai lam, Sara Hpau Yam La Awng shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Kengtung ginwang shiga. Kengtung ginwang la magam dap kaw na woi awn galaw ai, Shila ngu na Kengtung ginwang la shawa sharin hpawng hpe, 2020 ning January shata 21 kaw na 24 ya laman, Tiri Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta Hpaji hpe tsawra ai kawa ngu ai ga baw hte galaw la lu sai lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw, Rev. Lama Gam, Kengtung ginwang amu madu hte, Rev. Sumlut Gun Seng, Manmaw ginwang la hpa-awn ni kaw na sa du sharin ya sai. Mahkawn sharin ai lam hpe, Kengtung ginwang music hpa-awn Sara Hkun Seng kaw nna sharin ya sai hte, Kengtung ginwang kata buga shagu de na kawa la ni marai 95 tup sa du sharin hkam la sai. Sharin hpawng hta ka din hte ta din lungseng ningkang kashun ai lamang hta, ka din lungseng ningkang hpe Nawngte buga hpung ni lu mat wa sai lam, ta din lungseng ningkang hpe Huihka buga hpung ni lu mat wa sai lam, Kengtung ginwang muna kyit hkai hpa-awn Sara Labang Pawlu kaw nna shiga na lu ga ai. Kut Hkai ginwang shiga. Kut Hkai ginwang Hkristan hpaji magam dap kaw na woi awn galaw ai, manga lang na Hkristan hpaji dap hpa-awn hte tingnyang up ni a sharin hpawng hpe 2020 ning January 23 kaw na 26 ya laman, Mohik Hkanan buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw, Doctor Maran Nang Seng, KDC Kut Hkai, Nawku Hpung hte Hkristan hpaji a magam bungli, Rev. Maran Zau Man, Kut Hkai ginwang amu madu, gaw kahtap nga lu ai de, Rev. Saw Harrison, MBC Hkristan hpaji dap hpa-awn, Tsaban 21 Hkristan ningbaw ningla, Rev. Lahpai Zau Htu, Kut Hkai ginwang ningtau amu madu, Kagaza Hkristan hpaji dap masing, Sara Miwa Brang Htoi San, Kagaza ma kaji hpa-awn, mahkawn sharin, Rev. Jangmaw Awng Hpung, Galeng buga, Mungmyit Sinli labau wunkat hte seng ai tsun jahpra sai. Sharin hpawng a yaw shada lam gaw, buga Hkristan hpaji dap hpa-awn tingnyang up ni a atsam shajat ya ai re lam chye lu ai. Ginwang komiti hpa-awn ni, buga hpung Hkristan hpaji dap hpa-awn tingnyang up ni yawng marai 53 sa du shang lawm sai lam shiga na lu ga ai. Ginhtawng sharin ginlam sharin bawngban hpawng shiga. KBC Hkristan hpaji magam dap kaw nna woi awn galaw ai ginhtawng sharin ginlam sharin bawngban hpawng Summer Lesson Training hpe 2020 ning January shata 28 kaw na February shata praw 1 ya du hkra, KBC Ginjaw Rung hta galaw nga ai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, ginhtawng ten hta ma ni Karai Kasang a mungga hpe shi asak pang hte shi atsawm sha sharin hkam la lu na matu, KBC kaw na KBC ga baw hte sara lang lesson 4000, jawng ma lang mun mali, sumla DVD ni galaw shapraw ya nna, ndai hpe tang du hkra sharin ya lu na matu wunkat jaw ai lam re. Sharin ya ai lamang ni gaw, Chai Saiku hpe Doctor Aung Ko Ko Lin, Myitkyina Dakasu, asak pang garan nna sharin ya ai lam hta, KG class hpe Rev. San Wam, KBC ECCD lit hkam hte Sara num Gareng Mai Ra, primary class hpe Sara num Zinghtung Hkawn San, KBC Hkristan hpaji dap hpa-awn hte Sara num Shayu Rut Hta, junior class hpe Sara num Maran Nang Shan, junior high class hpe Sara num Latum Bawm Lung, Waimaw Chyum Jawng sharin sara, Creative Teaching Aid Sara Laking Hkawng Tau, Sara num Zinghtung Hkawn San hte Rev. Hpau Yam San Wam ni kaw nna sharin ya ai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen muna shiga lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng masha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.